Colomaklis chavilesil liqaqua Jesucristo Baom San Lucas. Ikuan juliquint biom, nashtiqibrib rikin chabil kaqitik, utlino, utrahlal kutan nanin eik chabil. Chireli rochoch kuan junil neba, ahlasa roshkaba, nujenakchi san kilshosh irish. Nashrai rash nujobrisinki lisa, rikin linataner beshmesh libiom. Uteblitzi, nakolesh re lishosh. Kiulash eil nakikam lineba, utkikamesh banebli angel, tochishkat lach Abraham. Kikamah kwilibiom, utkimuke. Utsalish balba, naftyochish kulbalish nimal lirailal, kistaxili rilopan, utkiril rulah Abraham chinach. Utlach Lázaro, Juan chishkat. Tohanak kishha prechish lleval. Atinchukwa Abraham, chakustanaku. Taklachak Lázaro, utstakrisiach chakli ruh, renak tosh kiobresi di ruhkwa. Panak ashalra kwankin, salishamay. Utlach Abraham kishkere, atkwalal. Chihultiko kakwe, naksanshat kwankchak chirulatyuam. Utlach Lázaro rash kulchak. Anakwan nakohopak chol arin, utlat ashalra kwankat. Kwankakwi hundim laul, bekbir sakajang, renak anikhe lao, tarajraj kashong kwankeshpi, inkatru, chimukoli kwankesharan, desruk chik ashong chak kikin. Kishke utlibyo, hokana tinjukwa, nitzama chakunak tatakla Lázaro sarochoch ninjukwa. Spanach kwanke oblikwizin, cholopach chak yalal jureb, renak mechalk akwi eban, salirail najejain. Kitye utresh pan lach Abraham. Kwank aran lihu tzi bambil pan lach Moises, uteli profet. Cherapiake ban. Utan kishye, inka, atinjukwa Abraham. Aban kwitashik hunak reb, likamenak rikinep. Te yotek rashchol, te sharash kaush. Kisumek pan lach Abraham. Kuinkani kirapi lach Moises, uteli profet. Inka kwita tochek cholep. Ustatakwaklik hunak sashyankep likamenak. Ratin likakwa